arkadaşlar. Bu bir duyuru. Sadece bir duyuru arkadaşlar. Saçma bir duyuru olacak ama Maceralar Diyarı yeni filmimizin ismini buldum. Maceralar Diyarı filmi arkadaşlar. Bu film, bu oyun sonunda yayınlanacak arkadaşlar. Şimdi çekeceğiz filmi ve şimdi değil de yayınlayacağız. 30 Haziran'da yayınlayacağız. 31 Haziran'da film YouTube'da hazır olacak arkadaşlar. İzlersiniz. Daha diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. İzlerken zorlanmazsınız, böyle maceralı film. Biz o filmde kullandığımız malzemeleri, ses efektleri var, bazı efektleri. Size şimdi o ses efektlerini göstereceğim. Hadi başlayalım videoya. Bu arada like atmayı unutmuyoruz. Videoyu beğenmeyi de kanalıma abone olmadıysan da olmayı unutmuyorsun. Haydi videoyu durdurun. Evet arkadaşlar, ilk ilan bu. YouTube videosu arkadaşlar. Tişörtünüzün şurasını alıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İlk hilemiz böyle. Bakın, tişörtünüzü tutuyorsunuz arkadaşlar. Tişörtünüzü tutuyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Garip. Evet arkadaşlar, ilk numaramızı burada göstereceğim. Bakın arkadaşlar, ilk numaramız bu. Şöyle. Duyuyorsunuz değil mi sesi? Pıt pıt diye ses çıkıyor. Bu dizilerdeki kalp yapma sesi arkadaşlar. Bakın. Duydunuz mu arkadaşlar? Bu da böyle bir efekti arkadaşlar. İkinci efektimize geçelim. Arkadaşlar boş bir gazete buldum böyle arkadaşlar. Bu silah, filmlerdeki her silah ses efektlerini merak ederiz ya arkadaşlar. İşte o ses efektini, gerçek ses efekti arkadaşlar. Çok güçlü vuruyorum. Gördünüz mü arkadaşlar, işte ikinci ses efektimiz buydu arkadaşlar. Daha göstermem gereken bir ses efekti yok arkadaşlar. Ve burada maalesef videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, Yeni Maceralar filmimizin linki de arkadaşlar, bilmiyorum artık. Aşağı yorumlara yazacağım arkadaşlar. Hoşçakalın.